Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ газ кӕнын зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ. 11 азы рацыд августы тугкалӕн хӕстӕй. Документалон фильм Хуссар Ирыстоны тыххӕй уагъд ӕрцыд бельгиаг режиссеры пресс-конференци. Экскурситӕ, культурон ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, этнолагеры хайадисджытӕ Ирыстоны ӕрвитынц цымыдисон рӕстӕг. Ацы бонты паддзахад Аланийы сындз дыууӕ миныстӕм азы хӕст. 11 азы размӕ, ӕвдӕм августы, уавӕр ӕндыгъдӕй ӕндыгъддӕр кодта. Сӕ удтыл ӕнӕауӕрдгӕ знаджы ӕфсады ныхмӕ лӕууыдысты республикӕйы хъахъхъӕнджытӕ. Уыцы хсӕв ссис хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕн. Уӕд райдыдта фондзбонон хӕст. Ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзысты, нӕ адӕмы рӕсугъд сомбоны сӕрвӕлтау йӕ царднывондӕн чи ӕрхаста, уыцы фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты нӕмттӕ. Ӕрвылаз дӕр уыдон рухс нӕмттӕ ӕрымысыны нысанӕн сӕ амӕлӕты бынӕттӕм ӕрбацӕуынц не мбӕстӕгтӕ. Мысӕн ӕмӕ фыдохы мадзӕлттӕ райдайдзысты абон изӕры ӕмӕ адарддӕр уыдзысты сом ӕстӕм августы. Куыстой ӕнӕуавӕртӕй, цырагъы рухсмӕ архайдтой цӕфты мӕлӕтӕй фервӕзын кӕныныл. Августы хӕсты рӕстӕджы нӕ республикӕйы медицинон кусджытӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ мингай фӕцӕфуӕвджытӕн кодтой медицинон ӕххуыс. Ӕнӕбасӕтгӕ тых равдыстой дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ дӕр ӕмӕ иу уысм дӕр не рлӕууыд комбинат йӕ куыстӕй. Кӕд аккаг сты не мбӕстӕгтӕ се ппӕт дӕр, кӕцытӕ фондз боны дӕргъы сӕ сабитимӕ лӕууыдысты мӕлӕты къӕсӕрыл, фӕлӕ бахъахъхъӕдтой сӕ уарзон райгуырӕн бӕстӕ. Кӕдӕм аккагӕй сыххӕст кодтой сӕ хӕс республикон рынчындоны дохтыртӕ, медицинон хотӕ, санитаркӕтӕ, техникон персонал дыууӕ миныстӕм азы августы мӕйы. Рынчындонмӕ цӕф адӕмы ласын райдыдтой дыккӕгӕм августы. Уӕд ӕрцыд уды зиӕнттӕ дӕр. Хӕсты фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ знаджы артиллерийы комкоммӕ ӕхста рынчындонмӕ. Рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй рынчынты ныккӕной ныккӕндмӕ. Ӕвдӕм августы Цхинвал ӕмӕ республикӕйы хъӕутӕ ӕхсын куы райдыдтой, уӕд рынчындонмӕ алы рӕттӕй ласын райдыдтой цӕфты. Хирургтӕ Зӕгъойты Николай, Григорий Кулиджанов, Остъаты Александр, Тедеты Азӕмӕт, Джиоты Виталий, дзӕнӕттаг Бестауты Айвар, реаниматологтимӕ, травматологтимӕ, медицинон хотимӕ, санитаркӕтимӕ къуыри рӕстӕджы рынчындоны ныккӕнды мӕлӕтӕй фервӕзын кодтой сӕдӕгай адӕймӕгты. Ӕнӕрынцойӕ ӕхцаты бын ӕнӕмбӕлон уавӕртӕ ӕмӕ медикаменттӕй уыдоны скодтой ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр уӕззау операцийы. Григорий Кулиджанов ӕрымысыд, зӕгъгӕ, рынчындоны уӕладзыг кусгӕ уый уӕды онг ныккӕндмӕ никуы ныххызт, фӕлӕ сӕ хӕст ӕрбаиу кодта ӕмӕ сӕ ӕрдомдта ӕппынӕдзухӕй куысты бынаты уӕвын ӕмӕ цӕф адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Уӕлдай банысан кодта тагъд ӕххуысы станцӕйы кусджыты архайд, кӕцытӕ сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты фӕцӕфӕвджыты ластой рынчындонмӕ. Ныр уыдон абон зӕрдӕрисгӕ ӕрымысыдысты уӕды уӕззау бонтӕ. Это было очень тяжело. Очень. Поверьте мне, я не ради классного словца это говорю, не утрирую я. Ведь люди на исходе четвертого дня, они засыпали на ходу. И вот и женщины наши, и вот это наши электрики, водители, вот они все работали, ну вот, в одном порыве. Большая нагрузка пришлась на наших травматологов, потому что минно-взрывные травмы, это, конечно, поражают они большое количество людей. И кардиологи, и педиатры там были, я уже не говорю о специальных, о профильных там специальных и так далее. Тут же было, как сейчас не вспомнить, нашего патриарха медицины Николая Георгиевича Загоева. Николай Георгиевич, это, ну, действительно, руководил он нами. Наш народ, который был на передовом крае, рядом, лицом к лицу с агрессором, те, которые работали в подвале, вот Вадим Шатаевич и всего коллектива, все те, кто находились здесь, они проявили свою доблесть. Куыстытӕн ӕнӕхуымӕтӕг уавӕртӕй ӕмӕ цырагъы мынӕг рухсмӕ дохтыртӕ архайдтой цӕфты мӕлӕтӕй фервӕзын кӕныныл. Фӕцӕфӕвджыты нымӕц уыд бирӕ, ӕрымысыд хирург-травматолог Константин Серветник. Рынчындоны кусджытӕ уыцы-иу рӕстӕджы ӕххӕст кодтой сӕ куыст дӕр ӕмӕ-иу систы донортӕ дӕр, ӕрымысыд дохтыр-лаборант Нелли Трандафилова. Я как врач-лаборант, которая должна была определить все инфекции, которые имеются, группу крови, еще Албурова Эмма у нас. Такой поток доноров, я просто удивлялась. Люди падали в обморок, но свою кровушку, вот кровь сдавали. Сдавали и переливали. Я сама лично сдала. Вот я помню, Кулиджанов сдал. Цӕфты ластой мӕ ластой, фӕлӕ ӕппынӕдзух фӕлладмӕ ӕнӕкӕсгӕ, ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад иунӕг рынчын дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ цӕфтӕ бабӕттыны фӕстӕ фӕстӕмӕ здӕхтысты знаджы ныхмӕ тохмӕ. Дети у нас служили, они воевали. Плюс вот это еще на нас навалилось. Моя операционная сестра, вот Губаева Зема, я потом уже увидела на скальпель, лезвие у нее было от скальпеля в кармане. Я говорю, зачем, что ты, я говорю, это скальпель, или это лезвие, я говорю, в кармане делает. Если кто-то подойдет и скажет, что с твоим сыном что-то случилось, я хотела сразу вену перерезать. Сын у меня на полке остался на высоте, не знали, что и как. Ну, уже никто о них не думал, лишь бы помочь больным. Нӕ хирургтӕм цасфӕнды стыр фӕлтӕрддзинад ма уыдаид, уӕддӕр сын зын уыд ӕнӕ операцион хотӕ ӕмӕ санитаркӕты ӕххуысӕй. Гӕбӕраты Аза кусы химӕисӕны хайады ӕмӕ ӕрымысыд ӕхстыты райдианы уый йӕ коллегӕтимӕ рынчынтӕн куыд ӕххуыс кодта ныккӕндмӕ ныххизынӕн. Саргъгӕнӕн нӕй дохтырты, медицинон хоты, санитаркӕты ӕмӕ фӕцӕфӕвджыты мӕлӕтӕй фервӕзын кӕныныл чи архайдта, ӕппӕт уыдон куыстӕн. Йӕ куыстӕй не рлӕууыд дзулфыцӕн комбинат дӕр. Ӕнгом коллективы ӕмархайды фӕстиуӕгӕн цӕрджытӕ нӕ баййӕфтой дзулы цухдзинад хӕсты уӕззау бонтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр. Уӕд йӕхи ӕдасдзинадыл хъуыды дӕр ничи кодта, ӕрымысыд дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим. Саргъгӕнӕн нӕй медикты, зынгхуыссынгӕнджыты, хуымӕтӕг кусджытӕ, сабыр цӕрджыты хъӕбатырдзинадӕн, кӕцыты хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ бахъуыд ӕхсӕнгарз райсын ӕмӕ нӕ адӕмы бахъахъхъӕнын. Саргъгӕнӕн нӕй журналистты архайдӕн, кӕцыты кадртӕ фӕстӕдӕр систы Гуырдзыстоны агрессийы документалон бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Ацы хъуыддаг ссис ӕппӕт ирон адӕмы хъӕбатырдзинад, банысан кодта Цхуырбаты Вадим. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Сӕ уавӕр у стабилон. Ӕппӕт медицинон бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр сты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, банысан кодта уӕрӕсейаг дохтыр йӕ чысыл пациенттыл азылд рӕстӕджы. Уыдонӕн знон арӕзт ӕрцыдысты вазыгджын операцитӕ ӕмӕ дохтырӕй бузныгӕй баззадысты сабиты ныййарджытӕ дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр уыдон нӕ республикӕмӕ цӕудзысты арӕх, цӕмӕй бынаты кӕной медицинон ӕххуыс. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры цалдӕр сывӕллонӕн сарӕзтой вазыгджын операцитӕ. Уыдон сарӕзтой уӕрӕсейаг специалист, сывӕллӕтты уролог-андролог, медицинон зонӕдты кандидат Герман Козырев ӕмӕ йӕ ассистент ӕмӕ анестезиолог, афтӕ ма сывӕллӕтты рынчындоны хирург-уролог Къудухты Илья дӕр. Были проведены сложные в техническом плане операции с диагнозом гипоспадия. Это врожденная патология, которая довольно-таки редко встречается у детей. У нас данные операции выполнялись впервые. Операцитӕ сарӕзтой цыппорӕн, дыууӕйӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ дыууӕйӕ та сты бынӕттонтӕ. Иу операци астӕуккаг нымадӕй ахаста дыууӕ сахатӕй фылдӕр. Цыппар операци дӕр арӕзт ӕрцыдысты знон. Абон дохтыр бабӕрӕг кодта йӕ пациентты ӕмӕ банысан кодта, сӕ уавӕр кӕй у стабилон, ӕппӕт медицинон бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр сты куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Было выполнены четыре сложнейшие реконструктивные операции, которые позволят нам в дальнейшем надеяться на выздоровление этих пациентов, чтобы они ничем не отличались от здоровых мальчиков. Наша главная задача была восстановить мужское здоровье, чтобы дети эти в будущем могли иметь хорошие семьи. Общее операционное время составило более 8 часов. Да, устали, но мы надеемся, что результаты будут хорошие. Герман Козырев дохтырӕй кусы бирӕ азты. Мӕскуыйы сывӕллӕтты стырдӕр рынчындоны урологийы хайады дохтыр-уролог стажировкӕ кодта европӕйаг ӕмӕ америкӕйаг госпиталты. Ахӕм операцитӕ уый аз саразы дыууӕсӕдӕйы бӕрц, куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Америкӕйы дӕр. Сывӕллӕтты урологийы практикӕйы ахӕм операциты ӕмвӕзад нымад цӕуы иууыл вазыгджындӕрыл. Хуссар Ирыстонмӕ дохтырты къорд ӕрцыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгийы фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Герман Козыревы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый нӕ республикӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ цӕудзӕн арӕхдӕр ӕмӕ ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн бынӕттон дохтырты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн дӕр. Мы планируем через несколько месяцев приехать сюда еще раз. К этому времени должны будут быть подготовлены пациенты для дальнейших операций. Я надеюсь, что наше знакомство и наши первые операции будут только началом дальнейшего сотрудничества, которое позволит в будущем только расти и развиваться. Одной из задач было научить, было поработать вместе с докторами из больницы города Цхинвала, с докторами-урологами, которые в дальнейшем, я надеюсь, также будут перенимать наш опыт и выполнять эти все операции здесь. Уымӕй уӕлдай ма ӕрхонгӕ специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, республикон бирӕпрофилон медицинон центр арӕзт цы уавӕртӕ ӕрцыдысты, уыдон сӕ дисы кӕй баппӕрстой. Вазыгджын операцитӕ аразыны тыххӕй ам ӕвӕрд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Палатӕтӕ арӕзт ӕрцыдысты ахӕм хуызы, цӕмӕй рынчындоны уӕвгӕйӕ пациенттӕн уа ӕнцондӕр. Были созданы все условия для проведения этих сложных операций. Мы были приятно удивлены тем уровнем оборудования, тем уровнем профессионализма наших операционных сестер, наших коллег, которые работали вместе с нами. Операци кӕмӕн скодтой, уыцы сывӕллӕтты ныййарджытӕ бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой специалисттӕн. Цӕгат Ирыстонӕй ӕрцӕугӕ бинонтӕ ахӕм проблемӕйыл сымбӕлдысты дыккаг хатт. Сӕ хистӕр фыртӕн дӕр ис ахӕм диагноз ӕмӕ уымӕн дӕр операци сарӕзта Герман Козырев. Ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сывӕллон ныр у ӕнӕниз ӕмӕ активонӕй хъазы йӕ ӕмцахъхъӕнтимӕ. По этой проблеме раньше тоже обращались к этому же доктору. Все хорошо, все благополучно. Мы уже даже забыли, что когда-то что-то было. С Северной Осетии мы приехали сюда. Успешно была вчера нам проведена операция, ребенок себя хорошо чувствует. Хочу выразить огромную сердечную благодарность Козыреву Герману Владимировичу. Это действительно доктор от Бога, всей его команде, всему медперсоналу детской больницы города Цхинвал. Я очень вам всем благодарна. Все прошло хорошо, мы очень довольны всем, как нас приняли здесь, как прошла операция. Мы всем здесь очень благодарны. Кӕд сывӕллӕттӕн вазыгджын операцитӕ арӕзт ӕрцыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ сӕхи хатынц дзӕбӕх ӕмӕ сты хорз зӕрдӕйы уагыл. Гобозты Агуындӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд абон. Ацы аз 16 июлы Цхинвалы районы Залдайы хъӕуы тӕссаг фыдгӕнджыты ӕрцахсыны рӕстӕджы фӕцӕф сты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ Пухаты Сослан ӕмӕ Гатыгкоты Захар. Нӕ республикон рынчындоны медицинон персонал арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй аирвӕзын кӕной уыдон цард. Рынчынтӕн дарддӕр схос кӕныны тыххӕй сӕ аластой Уӕрӕсейы хосгӕнӕндонмӕ. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ирӕттӕ дунейы ӕппӕт бӕстӕтӕй радон хатт хайад райстой этнолагерь Алайнаг фӕд 2019-ӕмы ӕмӕ базонгӕ сты Ирыстоны алӕмӕттагдӕр бынӕттӕ ӕмӕ нӕ фыдӕлты хуыздӕр традицитимӕ. Уыдонмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц культурон ӕмӕ хиирхӕфсон мадзӕлттӕ дӕр. Этнолагеры абон цымыдисон рӕстӕг арвыста нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла дӕр. Мыггагон фидӕрттӕ, уникалон пейзажтӕ, рагон ирон музыкалон инструментты зӕлттӕ ӕппӕтадон стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой этнолагерь Алайнаг фӕд 2019-ӕмы дыккаг фӕлтӕры хайадисджытыл. Цӕгат Ирыстоны хӕххон хъӕу Уыналмӕ уыдон экскурси уыд цымыдисон. Невероятная гордость за свой, как бы, что ты являешься частью этого прекрасного народа. Хочется больше и больше узнавать, поглощать вот эти традиции, обычаи, язык. Этнолагеры хайад райстой ирӕттӕ дунейы ӕппӕт къуымтӕй Туркӕй, Францӕй, Германӕй, Швейцарийӕ, Азербайджанӕй, Таджикистанӕй, Уӕрӕсейӕ. Ӕвзонг фӕсивӕдӕн ис Ирыстоны цы феной, цы бафӕлварой ӕмӕ цы фехъусой, уый. Хъуамӕ афтӕ зонӕм, ӕнӕнизӕй, амондимӕ, кӕрӕдзийӕ афтӕ бирӕ куыд бауӕм, фӕстӕмӕ Хуыцау ахӕм афтӕ ракӕнӕд. Культурон мадзалы хайад райстой нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Бибылты Анатоли ӕгас цу загъта форумы хайадисджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дунейы цӕрӕг адӕмӕн этнолагерь тынг хорз фӕзуат у сӕ историон райгуырӕн бӕстӕимӕ ӕнгомдӕр базонгӕ уӕвынӕн. Отрадно, что уже который год, 5 лет, как говорит Вячеслав Зимиханович, мы собираемся. И эти встречи проходят в таких красивых исторических местах и более того, символических местах на стыке двух частей Осетии. И ваши соотечественники, выходцы из Осетии, или предки которых жили в Осетии, живо интересуетесь культурой своего народа, культурой и бытом своего народа. Битарты Вячеслав дӕр йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ, не мзӕххонтӕ сӕ историон райгуырӕн бӕстӕйы куыдфӕнды дард ма цӕрой, уӕддӕр сты Ирыстоны иу хай. Акция объединяет остинскую молодежь со всех концов мира. Радует тот факт, что из года в год расширяется география этнолагеря. Это говорит о том, что наша молодежь, остинская молодежь, испытывает потребность в общении, а это единение, единение нашей молодежи, которая раскидана, как я уже сказал, по всему миру. Ӕууӕнкджын ныхасы рӕстӕджы фӕсивӕд ӕрдзырдтой проекты хайадисты тыххӕй сӕ тӕлмӕнтыл уыдонӕй бирӕтӕ Ирыстонмӕ ӕрцыдысты фыццаг хатт. Прежде всего хотел бы вас поблагодарить за столь замечательный проект, который состоялся, состоится и будет дальше продолжаться. Очень приятно, что мы здесь имеем возможность познакомиться, пообщаться с нашими братьями со всего мира. Туркӕй этнолагеры хайадисӕг бацымыдис кодта, зӕгъгӕ, Турчы ирон ӕвзаг сахуыргӕнӕн ис ӕви нӕ, уымӕ. Бибылты Анатолий фӕндон бахаста, цӕмӕй ацы фарстыл бакусой ӕмӕ бацӕттӕ кӕной ӕмбӕлон проект. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у мадӕлон ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн баххуыс кӕнынмӕ, цӕмӕй уыдон сӕ зонындзинӕдтыл ахуыр кӕной, фӕсарӕнты не мбӕстӕгтӕй чи цӕры, уыдон дӕр. Иууылдӕр иу бынаты нӕ сӕрут, афтӕ нӕу? Ӕмӕ уӕд алы бынатмӕ дӕр хъӕуы, кӕнӕ алы бинонтӕн дӕр хъӕуы хицӕнӕй ахуыргӕнӕг ӕрвитын. Афтӕ куы зӕгъӕм, азы мидӕг иумӕ радих кодтат мӕ хӕрзы фӕсивӕд ӕртымбыл сты кӕмдӕр цыдӕр бынатӕн. Ӕмӕ уырдӕм ныццыдис ардыгӕй ахуыргӕнӕгмӕ иумӕйы мидӕг исы ирон ӕвзагы уагъта уроктӕ. Уӕд уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ проблемӕ нӕй. Фембӕлды фӕудӕй этнолагеры хайадисджытӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Этнолагерь Алайнаг фӕды хайадисджытӕ цалдӕр бонмӕ базонгӕ сты ирон адӕмы цард ӕмӕ культурӕимӕ, федтой Цӕгат Ирыстоны фенддӕгтӕ. Ныр та ардыгӕй Уналы хъӕуӕй ацӕудзысты Хуссар Ирыстонмӕ, уым сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕзныг ӕмӕ цымыдисон программӕ. Проект Алайнаг фӕд уагъд цӕуы 2015 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ азӕй-азмӕ кӕны егъаудӕр, фылдӕр кӕны йӕ хайадисджыты нымӕц. Йӕ абоны хайадисджытӕ Хуссар Ирыстоны фӕуыдзысты цалдӕр боны. Ам сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы культурон ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, бабӕрӕг кӕндзысты национ музей, театр, аргъуантӕ ӕмӕ ӕндӕр цыртдзӕвӕнтӕ. Афтӕ ма хайад райсдзысты 2010 азы августы хӕстыл 11 азы сыххӕсты фӕдыл цы мысӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты, уыдоны дӕр. Базарты Стелла, Кокойты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Августы трагикон цауты фӕстӕ Хуссар Ирыстоны цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд хуыздӕрырдӕм. Сӕйраджыдӕр уый у бельгиаг режиссерӕн йе рцыды нысан нӕ республикӕмӕ. Пресс-конференцийы рӕстӕджы режиссер массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕн радзырдта Хуссар Ирыстоныл цы документалон фильм цӕттӕ кӕны, уый тыххӕй. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. Пресс-конференцийы рӕстӕджы бельгиаг режиссер Бенуа Муш радзырдта Хуссар Ирыстоны тыххӕй йӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕмӕ ӕрцыд пресс-туры фӕлгӕтты. Уымӕй размӕ уӕйуӕд Хъырымы ӕмӕ Донецкы, цыран съемкӕтӕ сарӕзта йӕ документалон фильмтӕн. Нӕ республикӕмӕ йе рцыды нысан у, цӕмӕй йӕхи цӕстӕй фена, ам цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд августы хӕстӕй 11 азы фӕстӕ. Нӕ адӕм куыд цӕрынц ӕмӕ цахӕм ахастытӕ ис нӕ республикӕйӕн ӕндӕр бӕстӕтимӕ, уый базоныны тыххӕй. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстонмӕ куы рцыдтӕн, уӕд бацӕттӕ кодтон доклад 2008 азы хӕсты цауты фӕдыл. Уыцы доклад бакастӕн Европӕйы хицӕн бӕстӕты дӕр. Фӕлӕ йӕм бынӕттон массон информацитӕ хъусдард нал здӕхтой. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у Хуссар Ирыстоны сабырад кӕй ис. Федтон адӕм цардмӕ ӕндӕр цӕстӕнгасӕй кӕй кӕсынц, уый. Ӕмӕ мын уый у тынг ӕхсызгон. Пресс-конференцийы хайадисджытӕ лӕвӕрдтой алыхуызон фарстытӕ. Уыдонимӕ йӕ ист фильмтӕн Европӕйы цы цӕстӕй кӕсынц ӕмӕ сӕм куыд цымыдис кӕнынц, уый фӕдыл. Фӕнды мӕ мӕ фильмты фыццаджыдӕр ӕцӕг цаутӕ равдисын, цӕмӕй ӕппӕт дунейы базоной рӕстдзинад, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕм раст информаци нӕй. Уый у мӕ сӕйраг нысан. Фӕнды мӕ зӕгъын, мӕ фильмтӕ популярон кӕй сты Уӕрӕсейы, уымӕн ӕмӕ уым хорз зонынц, факттӕ ӕцӕгӕй куыд уыдысты, уый. Европӕйы бӕстӕты та рӕстдзинадмӕ нӕ цымыдис кӕнынц ӕмӕ сӕхицӕн куыд пайда у, афтӕ радӕттынц информаци. Бенуа Муж йӕ ист документалон фильмтӕн музыкӕ фыссы йӕхӕдӕг. Хуссар Ирыстоны фӕдыл режиссер цы фильм цӕттӕ кӕны, уымӕй музыкӕйы фӕрцы фӕнды ирон адӕмы хъӕбатырдзинад, уазӕгуарзондзинад ӕмӕ рӕдаузӕрдӕ равдисын. Оттаты Алена, Багаты Азиз, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ фаг кӕны техникӕ, фӕлӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй тыллӕг рӕстӕгыл ӕфснайд ӕрцӕуа. Ленингоры районы фермертӕ ӕркодтой хъӕздыг тыллӕг ӕмӕ боныгъӕд фадат куы радта, уӕд ӕфснайӕн куыстытӕ фӕуыдзысты къуырийы кӕронмӕ. Ацы районмӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд дӕр. Ленингоры районы ацаз хойраг культурӕ ӕфснайынмӕ ивгъуыд азтимӕ баргӕ ӕрывнӕлдтой раздӕр. Орчъосаны хъӕуы сӕйраг агроном Дриаты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын мӕнӕу кӕрдыныл кусынц цыппар комбайны. Техникӕ у ног ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ ӕрвылбон дӕр бантысы хорз бакусын. Иннӕстӕм гӕсгӕ йӕ куы сисӕм, уӕд нын афоныл хуымгонд ӕрцыдысты. Алцыдӕр ӕрдзон дӕтгӕ у, природа куыд радта, уалдзӕг, йӕ уалдзӕджы уавӕр дзӕбӕх уыди. Мӕ алцыдӕр бакодтам раджы агротехнический сроком афоныл тыд ӕрцыдысты уже конце апреля махмӕ уыдысты иуылдӕр тыд, нӕ зӕххытӕ. Мацъяста, кӕцы ӕрма ис талӕ кӕдӕрмӕ кусынмӕ, восьмой июлы мах уборка ӕрмани куы райдыдтам. Мах райдыдта восьмой июлы. Мӕ климат мӕнӕ дзӕбӕх бауагъта, мӕнӕ природный нӕ уыди, мӕнӕ къӕвдатӕ хъуыддаг уӕд, иу дӕс бон раздӕр фӕуыдаиккам. Цъинагары зонӕйы ӕдыппӕт байтыдтой 1150 гектары хойрагонтӕ ӕмӕ сӕм хорз зылды фӕстиуӕгӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн ис хорз тыллӕгмӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕу афоныл ӕфснайд куы нӕ рцӕуа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ иу хай фесӕфа. Уый фӕстӕ та фермерты хъуыды кӕнын хъӕуы се ркӕнгӕ тыллӕг куыд ауӕй кӕндзысты, ууыл. Махӕн нӕхи тыллӕг, нӕхи хойраг, нӕхи зӕххытӕ, нӕхи хицауад куы нӕ уой, уӕд махӕн къах алӕвӕн иуырдӕм дӕр нӕй. Хицауадӕн стыр бузныг, ахӕм техникӕ нӕм сӕ хъус дары, фӕлӕ хойрагӕн та хъуыддаг у, адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр цас скӕндзӕн йӕхи фӕллойӕн дӕр нӕй рынок, мӕ хойрагӕн тӕрын, ӕз нӕй, кӕмӕй сызавод кӕнӕм. Мӕ куы мельницатӕ. Фермертӕ райгонд сты мӕнӕуы ӕрконд ӕмӕ егъӕдӕй. Ацы хъуыддагыл хуыздӕрырдӕм бандӕвта быдыртӕ афоныл кӕй байтыдтой ӕмӕ боныгъӕд дӕр хорз кӕй уыд, уый. Хойрагонтӕ ӕфснайыны куыст ацы хӕдзарады фӕуыдзысты ацы къуырийы кӕронмӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм августы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3 ӕхсӕвы 14 градусы, ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 2 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.